Awe ta un dia hopi special pa e famia grandi di Stellaris Casino. Awe nos ta honra meneer Keith Stolt cu ta biniendo Aruba pa 27 aña y e ta un cliente ehemplar di Stellaris Casino. 27 aña straight e ta biniendo. Awe nos ta haci algo special p'e. Nos a decora, nos a haci tur lo posibel pa laga meneer Keith Stolt ta lo mas contento posibel awe y pa asina tambe nos por honr'ele y bis'ele danki pa tur e binishete añanan aki cu e ta biniendo aki na Santa Lucía. Deal the cash, yen manera semper. Awe premionan na granel manera semper y as a matter of fact meneer Keith Stolt tambe a bin aki riba nan pa deal the cash. Un placer di por haci esaki pa tur nos hungadónan y vooral tur nos hungadónan cu pa tanto tempo a keda fiel pa Stellaris Casino. Y p'esey nos ta invita abo tambe pa bin otro siman djadumingo caminda cu e si e suerte di awe, awe nos por conta cuanto hende a gana miles y miles. E suerte por ta di tambe otro siman y tur djadumingo camino cu pa ocho ora y mei nos ta cuminsa ta selectando e prome cinco ganadornan. Djai ta sigui pa nuebe ora y mei cu otro cinco ganador y e ultimo cinco ganadornan pa dies ora y mei. Dje cinco persona caminda abo por ta uni nan. Nos ta warda abo.